Khroo Lamsalanki Pariat uwei naki riew trei sngewbha ubadon bynta ru ban lamkhmat ya seng ki nongtrei master role seng ki nongshet JHADC ki skul badru nongialam seng Khooid Yaka Wah Myntdu haka khat new tarik mentau bnai ula pynbna paidbah ba ularai ban Iakhun ya election MDC shaka JHADC na Jowai North Constituency mentau snem. Yegini ke election ularai ban Iakhun kum Kyrtong Shimet hadin ke jingai jingmut jungki kat tu kat ningut kiri rang ba. Bat kadau bu umi syakmat ban Iakhun di namar ba ke JHADC ke don kam ban chna bun ki an na ke bynta ke jing mentoi ki paidbah. Gani ka bor yang gani step nga ko beteme di pida nga Khroo Lamsalanki Pariat kon yang ka bai pho Pariat wa upa champang chalam ki wada khlat ndo wadang khiani tadamani wa sa khna sa khongtlu ta chongsa a da khaya nga ni yang musiang ko aktivikan ni to ka tumpang dorbar chno namano uwina ki kam ki wada yakra hayato wa kamanu yarap kaliang chan kaliang parabru yang i kamtam hayato penne pensa ya iwan iwa penimi i ki baru ki kam ki wada kre iyonga hakini ki chpausnem wada dab laluti hayato wa ki kam kata wa yoi mata wa kayarap kaliang chan kaliang parabru hagaluti walai kan ni chema bon gila kiwa yatko hayato wa kian kiwa ka sarkar India dab ego kateto go pungko bori e ki jajbru ki am hani hajantia kateto ga an 6 schedule te kita organik 6 schedule chami wata wa ka bor ka an man ko khlan ba ko da temet skadi e yo yada o penne pynbha ya gariti ko dostor ni tewan yo penne yo pen scam ye man trei muluk e haka khandao ko chiap kilom kiwa ni tewan nang bagni ka an 6 schedule de iladi e wa u tip u khi u kamai yo yada e na ki Iwan yong kitigi hepai ne ki barjela ki mender naloriten la emi ga hok wo imi kam ki trei mulo hayato wa unang roy nang pari hakiliang wanang ta halor gani ki an ki wa em ga sikshediu I le yata khoi haki wabon ki liang kham tami hadi hajaintia iwa chami wata wa ritik dostor gyong I hadon ne gasngi na lor wad em ga JHADC kan council ko khodi ki an ki wo yadai hadon ne gasngi bu em ka wit ka an ko ong wata wa une usai na do ritik dostor gyong I ki kur ki jat gyong I ne ten ka khi ka kamai ka wadami gisngi dami gis bnai chami wata wa kita ki barjela ki vitawan ke jajbru dangyo ki uchim upalai ya ka khi ka wa I kam ki trei malok dem hok I dayiu kre ye ni wara daman lailani ti manilong wa kapor dawa ko yanga wa uhimbanta hakani ka MDC election ka wa man hakani ka arpawi tet February ka wa jedio to MDC wa mikmat ka JHADC dewa kamu wina kiwa em ga jigit khle wina kiwa da chakari ya ga jaj baru uhima ka lan wa manno candidate na kani ka Jowai North Constituency ta halor gani ga banta haden ria kalam ya khana liang wanang chema to wa em kam u yakhon la haini to uman ka oko independent hong independent ta mau kawan ka party hagawa u independent ka party gyong ito u nong chong chnong u nong jiet yong ka Jowai North u te to u paidbah ta nei ti da ne himo pynbna ne ni wa ngau man no nong Iakhun u nong tarwa chawara ki nong chong chnong yong ka Jowai North ne banta kani ka kam wa hejo I por la
kamu wa em gaji kile hayato wa ibha imiat yo nang ne nang sa I kajaj bru haini te halor gani ke bynta nado ne ka sngi bo ga jinggantu ga jinggarpan ye waro kinong chong chnong ki trei malo hapo gani ga Jowai North JHADC Constituency wo perkhan na liang wanang penchong penthia wa mato ki kam ki wada ki yakrai chirop kamu ju em bynta hayato wa ka hayato wa yarab ye ki mala hayato wa yarab wa ki jing em kam ki bru go pon te kini ki kam ki udah ya kare bhai hado open ne ya ka kur ga jat kerti ke stur ki yami dem langa hakini ki snem takatu bo ga jinggantu ga jinggarpat lang ba gani ka lat ko pathai ni khubor wa tanyaranti na yeni tan bichar na I ya ki kam nta di pa idu ki kantin wato da yo ki MDC ki wa da JD da yo kam wa ki da yak ki ti kam yo Iwo penchna ye ki an ke wiada kat kam da bengkup bon na sik schedule tenai ti daw ne bo ga jingkan tu karpat ye waro ki manbai kan tu ye waro ki khanro ki khanlot ki wa biang istat ite wa ham ya do di ka tu ni wa to kan mo wa ka council ki ong I ka sik schedule to kan ni da man ko ka tha ko kan tang tam kam na pen e board na ka riti ka kam yo sarkar India da e ki ni ka bor wakati man ko bot lom la de council man ko wa lailan penyo I to kinong kitre ri ko yo man toy ki jaj bro I man ko lailan wan ka jinggan tu ye waro kinong chong chnong kitre malo tan man no I ko snyao tho tan man no I ki wiranti mhodi cha pen be kamini ki snem mo da wato wala da chai ya kita ki bangten bang thale ki wa poh election penbe ki mendadep election non ki pendep ki kamera myo ki o kamai ki kaspa kamai ki mentoi semen yo ki ka jaj bru ki I daw wer ka te halor ki ni ke bynta sagawi kwa ong hakini ki sngi ko dadam da yo I wa neiliang kita ke mender ki wan na Myanmar ki wan na Bangladesh da sedang ki wiolat wan hakini ki lom ki pedan ki da yo gu the thao ka ki te ki jaj baru man ki riew lom ki waman ki kuki ki zo ki mar kini wan ki langba ki Mizoram wan ki langba ka Manipur wan ki lom ki pedan ki kam ki haini to ki biate rei kam waman wan chairman I to ki nim to ki biate ta halor kini yo wa ka jaj baru ki yong I naksi I leng wanang tanai ti daw wana na Bangladesh ni taile nasdang kita kejaj baru ki riew lom ki wong ki garo ki mender hiwat kini da wan ki hakini ki lom ki padan jong I da kam ki da yo ki NOC da yo ki the tha the bha sekawin ko warang ma cho ki witawan ki jaj baru kita to ki wan na Assam ki wa mi na Bangladesh wan ki na Assam ko da be na Assam ni tai kita la da wan ki haini nasdang ki khi ko mai haini Iwa karta kyo nga udah kah ini hello hayam siang ini kau depan he yang nga mjo yo wakini ki jaj baru tangkian ni henry he kini ki sanch paus nem yo wakini ki jaj baru ki wana Bangladesh sedang ki pelai ki ikamai yang ini tanai tidak kani to kada san ka wa I em kami ranti yau JD yang MDC kama da tarwa chema samen hanga mata wa ublai kerkhus ket nga da hukum nga sa ulai chakriya yiki wabon chakriya prabru tanai ti daw snyawa galuti ta uman na ko yechimantai leng manangatu